Policjanci z patroli przeszukali warszawskie noclegowie i dworce, ale Tomasza Kurnickiego nie udało się odnaleźć. Następnego dnia detektywi wezwali na komendę wyłączona poszukiwanego mężczyznę. Ja naprawdę muszę już iść do pracy. Jestem pielęgniarką, potrzebują mnie na oddziale. To doskonale rozumiem. I zaraz pana dzwonię. No ale dlaczego chcecie rozmawiać o moim byłym mężu? Znowu coś zmalował?
Detektywi ustalili, że zbliżają do 50.
Potem co odwaliła jego żona, załamał się, zaczął pić. Namawiałam go, żeby walczył o swoje życie, imię i pieniądze. Złościł się, kiedy nalynęłam. Powiedział, że chce do tego wracać, że wszystko zacznie na początku. Nie jest sympatykiem podchodzę do ludzi. I do tej pory miałam wrażenie, że z wzajemnością. Ja bardzo lubiłam swoją pracę.
Halo? Babcia? Babcia, co? Jaka? No nie wiem. Co było? Dobra. A to siedzimy chyba. Co? Nic. Nie wiem.
Dzisiaj rano. Podam pranie do pralki. Przyszłam i nie mogłam dowód wtedy, że coś z ręką zrobiła. Ale nie uderzyłam nic. Ona do ciebie dzwoniła, ciotka Karolina. Ty no za... Nie mam zapisane, nie wiem, co to za mała, więc się odbierała. A to wszystko dzwoni. To jak to nie dzwoniła, mogła mówić, nie? To nie do poznania. Nie odbieram, bo nie mam zapisane. Nie dotarł do tego. To nie odbiera. Do tego nie odbiera. Ale nie wiem. Nie spałam, to nawet nie. Ale jego telefon jest taki, że on jest no bo on ty powodował pograsz, tak? Okropnie robi. No, powinniście... Nic, kiedy wraca? Nie wiem. Gdzie? No przecież muszę otwarte, co muszę ten gościa poprzątać. No to może to wszystko na szóste. Ja się zrobiłam też. Nie mam przecież. Już też odgotowałam.